Aku percaya bahwa Sang Maharaja Simu bukanlah dongeng. Oh, kau budak sombongan! Jangan kembangkan lagi sayap-sayapmu. Saat ini, dibandingkan kekuasaan yang melimpah pada para raja, kau lebih seperti anjing yang sibuk dengan sekerat tulang di hadapan Sang Maharaja Simu. Wahai para burung, kita telah sampai di luka pertama. Kuatkan diri kalian. Kalian melakukan semua itu dengan kegiatan simuk yang menyertai kalian, dan kalian akan melihat lembah-lembah hakikat dan kesempurnaan simuk. Kilat keagungannya akan memancar sendirinya. Ia akan mengangkat segala pikiran dalam jiwa. Apakah gunanya bila jiwa hancur karena 100 duka? Apakah gunanya pada saat ini berada dalam keagungan atau kehinaan?